Nna Ḥuriya Ciraddu, ad tt-irḥem Rebbi, aṭas i d-terza ɣer taddart Iwaqquren. Ulac axxam ur tekcim ara, ulac ul ur tekcim ara, ulac tameẓẓuɣt ur s-yeslin ara. Aṭas n tmeɣriwin i texdem dagi di taddart Iwaqquren. Ḥemmlen-tt akkit meẓẓi meqqer. Ɣef wayagi, taddart Iwaqquren thegga-d ad terr tajmilt i Nna Ḥuriya, ad fell-as talwit. Rajut tajmilt ara rrent tlawin n Iwaqquren i Nna Ḥuriya, ama s icewwiqen, ama s isefra, ama d lehdur, akken ad teẓrem acḥal teswa Nna Ḥuriya deg taddart Iwaqquren, amek i tkeččem taɣect d tezlit taqbaylit s ulawen d yexxamen. Ass-agi nessaram-as kan leɛfu n Rebbi i Nna Ḥuriya, nessaram ad teẓẓel ɣef yidis ayeffus, ad d-yeldi Rebbi fell-as tiwwura n lǧennet, ncallah. D ddɛawi kan ass-agi i tt-inefɛen, ara icefɛen deg-s, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-ig Rebbi seg at rraḥa, seg at ṛṛeḥma, asqamu-s di lǧennet, ncallah, am nettat, am yemma, am wid akk yemmuten, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma d ṛṛaḥa. Rajut-d ihi tadwilt ara d-yilin syagi si taddart Iwaqquren i Nna Ḥuriya, ma yebɣa bab igenwan. Qqimet-d akked Tmaziɣt Musawi deg la chaîne YouTube, ad twalim amaynut. Tanemmirt-nwen s umata.